สวัสดีนะคะครูดาวจะมาแบ่งปันวิธีการฝึกออกเสียงอักษรภาษาอังกฤษตัว S Repeat after me S sing sing sun sun seven seven sleep sleep For example, I like to sing a song. I like to sing a song. The sun is hot. The sun is hot. I am 7 years old. I am 7 years old. English is easy. Thank you.